Toe faatalofa atu Talafou i le isi ona faaopoopoga lenei i le faaiuga o lenei foi vaiaso usi mai e le faafofoga. O se valaau faanatinati mai le Afioga i le Minisita o Tupe, Lautimuia Fua Uelese Vaai e feiloai atu i le au tusitala mo le fofogaina o le 4% tului faameaalofa a le Faalapotopotoga Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata Samoa, ua talafeuga lelei ma le talitali a le aufaisaofaga i taimi faapenei o le tausaga e fesoasoani ai i le tapenaina o fanau i le toe fo'i atu ai e amataina o aoaoga. Faailoa e le Afioga Lautimuia o le 4% o se vaega tupe o le a tuuina atu atoa i le aufaisaofaga. E i ai ona tuutuuga e pei o nisi e na o le $50 i le 4% o le a maua i lana saofaga e le mafai ona tala i tua, ae o le a tuuina i totonu o lana faaputugatupe. O le vaveao o le Aso Sa a malama le Aso Gafua, o le a faamatuuina atu ai loa i luga o auala faatekonolosi le 4% lea mo le aufaisaofaga uma e agavaa ai e tala i tua i le Aso Gafua o le vaiaso fou. Saunoa le Afioga i le Minisita e silia ma le $43 miliona tālā o le faaputugatupe o faamanuiaga a le NPF o le a faatino atoa ai lea 4%. O le tausaga ua mavae, e na o le 2.4% sa mafai ona faamatuu i tua i le taimi faapenei o le tausaga, ae ua sili atu ai le tausaga lenei ona e fua lava i luga o le tulaga lelei o seleni e maua mai i le faafaigalueina o tupe a le aufaisaofaga e le NPF. Ua lapataia e le Ofisa o le Pule Faatonu le tele o pisinisi ma i latou i totonu o le atunuu o lo o ua latou faatauina atu masini faatekonolosi e aofia ai ualesi, o telefoni feaveai, o laptop, o vaalele pueata ma isi. E tatau ona i ai se pepa faataga mai le Ofisa o le Pule Faatonu e pei ona aiaia i lalo o le Tulafono 2018 ma le 2005 e faataga ai ona faatau atu i tulaga faapisinisi. Faailoa e le Ofisa Sili o le Ofisa o le Pule Faatonu, le Afioga ia Lematua Gisa Fuatai, o masini faatekonolosi e pei ona taua, e tatau ona faailoa i le Ofisa mo le fetuunaiga o malosiaga e faatagaina i totonu o le atunuu, e laina tutusa uma ai ma nisi o i latou na tuuina atu a latou masini i totonu sa galulue i ai le aufaigaluega. Na ia faailoa foi, o le le usitaia pe utagia o lea faasilasilaga, e i ai le malosiaga i le Ofisa o le Pule Faatonu e taofia ai le faaulufale mai o masini a sea tagata, tapunia le pisinisi ma tuuina atu i ai se sala tupe. Ua amata le fonotaga a sui o Malo mai le Pasefika mai Faalapotopotoga a le Aufaifaatoaga o lo o faafaileleina le iniseti o le pī lea o lo o maua mai ai se tasi o taumafa o le honey. O se uluai fono lea a ia faalapotopotoga ua faia mai se atunuu o le Pasefika lea ua tali malo ai Samoa e faasoa ma fetufanai ai tomai ma agavaa e faalauteleina ai pe faatupulaia ai le fausiaina o lea foi atinae moomia e atunuu ma lelei lona seleni e maua mai ai. Na faailoa e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i lana lauga o le tausaga 2021 na faamauina ai le ausia e le aufaifaatoaga pī i le atunuu le 219 o le ava o le feiloaiga na faatautaia e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva na faafeiloaia ai foi ma le uluai lauga a le latou Minisita fou, le Afioga Niuava Eti Malolo. O se alii pagota e suafa ia Lauitiiti Tualima mai afioaga o Satapuala ma Luatuanuu, ua tatalo ai le Matagaluega o Leoleo i le atunuu ina ia faailoa vave ane i se ofisa o leoleo e lata atu pe a vaaia i so o se vaega o le atunuu, ma i ai foi lona faaeteetega ona o se alii pagota e masani ona ia taulimaina ni auupega matautia. O Lauitiiti ua silafia uma e le atunuu i tele o taimi e sola ese mai ai mai le falepuipui i Tafaigata ma ua faapena foi le falepuipui fou i Tanumalala. O Lauitiiti o lo o faafalepuipui i moliaga o le talepe fale, o le gaoi, faaoo manua, faatasi ai ma le faamalosi o ni tamaitai. Pei ona silafia sa laumanuia ai foi i le aafiaga o tagata turisi tafafao mai i le atunuu ina ua ia osofaia se tasi o ulugalii turisi, saisai le tamā, ae faatino uiga mataga i lona toalua i luma lava o le atamā. Faailoa le faasilasilaga a malu o le Malo o le afiafi o le Aso Lulu, i le itula e 7 na sola ese mai ai le alii mai le falepuipui. Ma o se solitulafono le taumafai o se tasi e faalafiina lea pagota, ma e i ai foi ma moliaga e faasaga ia i latou e faatinoina lea gaoioiga. O tala fou ia mai le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele o le tatou atunuu, faasoifua ia.